Жьҭаара 6, Шьамтәылатәи Араб Республика аҳҭнықалақь Дамаск имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәарҭа официалла аартра. Ауснагӡатә иалахәын Шьамтәылатәи Арабтә Республика адәныҟатәи аусқәеи аџьынџьуаа русқәеи рзы аминистр Уалид Аль-Муалем, Шьамтәылатәи Арабтә Республика адәныҟатәи аусқәеи аџьынџьуаа русқәеи рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Айман Сусан, Шьамтәылатәи аккредитациа змоу Урыстәыла, Венесуела, Куба рыцҳаражәҳәаҩцәа. Ауснагӡатә аартуа Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәаҩ Баграт Хәыҭаба иазгәеиҭеит акыр шықәсатәи атәылақәа реизыҟазаашьа. Шьамтәылатә аиҳабыра адәныҟатәи аусқәеи аҳәаанырцә иҟоу аџьынџьуаа русқәеи рзы аминистрра, хаҭалагьы аминистр Уалид Муалим, Шьамтәыла иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәарҭа аартраҿы ацхыраареи адгылареи ахьыҟарҵаз азы. Иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны Аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи реиҳабырақәа хтәылак рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьа рышьақәыргылараҿы иҟарҵаз ацхыраара. Аԥснытәи аделегациа ахада, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа иқәгылараҟны иазгәеиҭеит. 2018 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарреи Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи ацҳаражәҳәарҭақәа рыҩаӡарала аицхаҵазареи адипломатиатә еимадарақәа рыбжьаҵареи ирызкны агәаҳәара аадырԥшит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иҳәеит. Хаҭалатәи рымадара арҵара аус аҿы иҟаҵаз маҷмызт. Арҭ азнеишьақәа зегьы ирылҵшәахеит иахьа иҳабжьоу адипломатиатә еимадарақәа рырҵара. Агәра ганы сыҟоуп, арҭ аизыҟазашьақәа аполитикатә хырхарҭа мацара адагьы, егьырҭ ахырхарҭақәа рыла аҿиара ишааиуа. Шьамтәылатәи Арабтә Республика адәныҟатәи аусқәеи аџьынџьуаа русқәеи рзы аминистр Уалид Аль-Муалем Аԥснытәи аделегациа аԥсшәа раҳәо ирыдиныҳәалеит ацҳаражәҳәарҭа аартра.